Christmas pen zat ngei hi lo a, a tuam deuh a zat cih ka lungsim om gige a. Tua pen a tuam deuh a bangci zang thei ding cih ka lungsim ah tam a om khit pah loh hangin ah, tuni tak a kong thugen sawm zong Christmas message tawh a kinaih mahmah a bat hangin ah, pasal om teng khempeuh a dinga poimawh mahmah, zi neisate a ding poimawh phadiak in ah, a hiang a nei nai lote pen a hampha zaw sem lai cih tua ka lungsim mahmah. Joseph nuntakna panin ah a model father, amah etteh theih mipa hihna, tua pen tuni takin a gen leng i phattuampih pen tam maw cih ka lungsim ah om ahi a. Zing ciangin ah nute zong suakta na kisa lo kei un la, zing ciang Mary thu panin ah, hong challenge mahmah hi ve. Tua Mary tangthu ka simna panin ah, Christmas thu pen tam veipi a kigen a, a thupaipi i theihsa hi a. I neu lai in i baihat uh a, ci mai ni in ah, a belam ci nge, a vantung mi ei, Joseph le Mary, Nazareth panin ah Bethlehem ah pai cihte, Herod kumpipa gitloh dan cih teng khawng mah i lumletsa hi a. Ahi hangin ah khalam ah bang metpih ka hi a cih pen kingaihsun lolo mai thei. In ah tua, ka tanu, Rodi in ah nang tawh loin cih ko zong a kiho ka hi kei uh a. Ahi hangin ah, ka thugen sawm tawh zong a kizawi tawn a. Christmas pen Pasian lo tawh zatkhak ding a lauhuai mahmah. Pasian lawmlawm in ah ei zong a hong pai a, en amah bangmah a na thudon lo, poimawh na kisa lo, Christmas om lamlam zong thei lo a zatkhak ding pen pammaih lua ahih manin ah, tuni in ah, tua lam gen sawm hi. Lai Siangtho hong sim ning in ah Matthew, bung 1-na cang 18 panin ah 25, thu bangzah hiam hi sungah gen sawm hi a. Jesu Khrist a suah zia hih bang ahi hi. A nu Mary le Joseph a zi dinga zuthawl a kipia khin hi a, a kikham khin hi a. A kiten ma-un Kha Siangtho hangin gai hi cih kithei hi. A lawmpa Joseph pen mi lungsim hoih hi a, a lawmnu Mary min daisak nuam lo ahih manin mak sim dingin a ngaihsun hi. Tua banga ngaihsut laitak Topa vantungmi khat a mang sungah kilang a, David tapa Joseph aw, na lawmnu Mary na tenpih ding lauthawng kei in. Bang hang hiam cihleh a sunga a pai nau pen Kha Siangtho hanga naupai ahi hi. Amah in tapa khat nei dinga, tua tapa in ama mite mawhna panin honkhia ding ahih manin a min dingin Jesu na phuak ding hi, a ci hi. Topa in kamsangpa tungah, zawlnei tungah a gensa bangin a tangtun nadingin hih thu khempeuh a piang hi. Kamsangpa in, ngai un, nungak siangtho khat gai dinga tapa a nei ding hi. Ama min Immanuel kici ding hi, a ci hi. Immanuel a khiatna pen eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna hi, ahi hi. Joseph a ihmutna panin khang lo a, Topa vantungmi thupiakna bangin a lawmnu a tenpih hi. Ahi hangin tua a tacil a suah mateng a lawmnu luppih lo a, a suah ciangin a min dingin Jesu a phuak hi. Pa Pasian in ah a kammal thupha hong piaksak ta hen. Pasian in ah en bel apple pen na et uh ciang a apple pum kia mu i hi a, Pasian in a sungah a mu mu in ah, tua a mu pen panin ah apple tampi piangsak thei cih Pasian in mu gige hi ve. Pasian in ah tasaw sing maw, an oak tree, tasaw sing pen a sing hi lo, a gah a et ciangin ah, tua a gah panin tasaw sing lianpi mu hi ci. Nang hong et ciang zong lianpi a hong mu thei hi. Ahi hang dena i gen bangin ah, mawhna hang khawngin ah Pasian thei lo danin i na om tak ciangin ah, bangmah lo kisuak e maw. Tua ahih manin ah tuni takin ah Topa nang hong et ciangin ah bangci hong mu hiam cih lungsim ah ngaihsun kawmin ah hih thu i na ngaih ding i kingen uh ahi. Inah, simban khol lo mai thei na hi uh a, hih lai-a, lai pen in ah bang gen hiam cih leh pate in ah i kam, banga, i pate pen ama hong advice te khawng na kizui khol lo in ah, a yang ama nuntakna kizui teitei hi ci ve khatna. En kei hong bang kei un la, ahi hangin ka thugen na ngai un i cih pen na dik khol lo dan hi. I gente na za khol lo in ah ci ve taten. Ahi hanga i gamtatna pen zui mahmah hi ci. Tua a khatna hi. A nihna, pate in ah nuntak dan ding pen hong hilh bek hi lo in ah, amah nungta leh, aman tua a nuntakna tawh hong lak leh, tua hi leh ei tua bangin kinungta thei hi ci ve. Nuntak dan ding hong hilh bek hi lo in ah, amah tua hong gen sawm pen a nungta leh, tua ciang en kizui thei hi. Tuni takin ah ko ka nasepna uh innsung tawh kisai mahmah in ah, innsung nuam le nuam lo kikal kigamla mahmah in ah, nupa kituakte le a kituak lo kikal zong gamla mahmah in ah, tua hanga pammaih ka sak mahmah pen khang pa khat a hoih loh ciang, pa khat a hoih loh cianga, a pa hoih loh cianga khawl thei hi le bel, amah ut le zu hangin na si ta ve. Ahi zong a tate khang sukha in ah, khenkhat bang a tute khang zong sukha lai ei ve. A tute khawng in zong zu khawng peuh hong man leh na pu sun na hi ve, hi pah mawk ei ve. Tua hi tak cianga i nuntakna ah ei mawh ei cianga i zawh ding tak pen ka zawh kei leh ka tate ka piak ding, ka tute ka piak ding pen maw, sau ban lua. Tua ahih man tuni taka Joseph nuntakna pana bangzah hiam na na enkhawm leng cih ka lungsimah tua hanga om in ah, i Lai Siangtho simna, cang 8 sung i sim a, a masa a cang 11, a neu 11 le 19 pen, 18 le 19 pen ah Joseph in mang a neih ma a thu hi in ah, tua ciang 20 pan 24 tan ah, 23 tan ah a mang neih sung thu hi in ah, 24 le 25 pen a mang neih zawh thu ahi ve. Tua pen tuni takin ah tua teng lak hong et, hong genpih sawm ahi a. I Lai Siangtho ah Joseph Old Testament ah zong a om a, tua Old Testament ah Joseph pen bel mang neipa mah a na hi a. Jesu pa zong mang neipa Joseph mah ahi a. A mangte uh, en bel tun mang hau mahmah mai thei, phalbi diakdiak ciang bang mang kiha ve maw? Ahi zongin ah Joseph te nih i mang pen Pasian piak mang ahi ve. Citciat a Pasian in a piak mang, amau mang mat nop man a man hi lo in ah, Pasian piak mang, God-centered dream kici. Pasian in a piak, Pasian in a sawl, Pasian in a matsak mang. Mang bangmah nei lo, nuntakpih nei lo, nuntakna san nei lo, nuntakna hang zong nei lo, nuntak khak pen pammaih lua. Mihing nuntakna pen a sawt mahmah leh kum 90 tan khawng zong nungta tu, tuhun ciang mi om e. Ahi zongin ah tomcik sungah zong bei thei lel ahih laitakin ah, Pasian in kei bang dinga hong nungtasak hiam a ci theite pen mi hampha hi a. Nungta, an ne ding mai khawngah nungta, lawh nei ciangah nungta, a lawh zong a kham a kham. A kham a kham i cih ciang tui kham maw? A ha a kham hi khol lo, a tui a kham cih khawng mi om thei e. Tua ahih manin tuni takin ah Pasian hong piak mang na nei uh hiam? Nute zong i nei hia, nungakte zong i nei hia, tangvalte zong i nei hia, pate zong i nei hia? Tua Pasian in hong piak mang pen Topa ka inn sung uh, keima mimal nuntakna zong bangci a nungta ding ka hiam, hong lamlak in ci-in ah thu i ngen hiam? Topan lamlahna hong pia hiam? Tua bang lungsim i neih kei leh Christmas pen an tampi ne ding, a na huan tuak uh leh lah a an lim e maw tu tung ci ding. A huan tuak khol kei uh leh lah i Christmas an zong sum zong thawhtak kei khawng a ci peuhpeuh tawh bei lel. Tua bang Christmas tam zang lo ta ih cianga tutung Christmas pen bang cici leng metpih ding hiam ci ei ve ka lungsim a om. Tua hanga senior pastor pan tutung a bang thu hong tuak hiam, hong khauh gen mahmah na cih uh leh zong a khauh gen hi lel. Mi kiangah a khauh pipi a kigenin, mi kikhuk dinsakin, ZCF Guwahati te pen hong kidawm mahmah in ah, hong kidawm mahmah in, a thu a bel hong kihilhhilh in ah, i metpih kei leh i metpih loh pen no le Pasian kikal thu hi lel maw? Ahi zongin ah na metpih ding uh deih e. In Joseph te nih pen a mang un ah a hinna uh khel ahi ve, a nuntakna uh khel ahi ve. Joseph masa pen zong mang a neih mana a ute kiang a mang zong genin, a ute in tua hanga haza in zuakin, tua hanga bawlsiatna na thuakin, hi leh zong aman a mang pen khahsuah lo ahi ve. Potiphar inn a om lai zong ka mang cih thei ahi ve. Zel a tun ciang zong a mang cih thei. Tua mang Pasian in mang kei hong pia ahih manin, tua mang pen a tangtungsak ding Pasian hi cih thei ahih manin ah, tuni tak hun maw, i nuntakna ciat ah tua bang tan Topa ka nuntakna pen hih ciang bek ding hong nungtasak hi kei ni teh. Pasian in maw, hih ci ningneng a nungta a, vankhua le tui luah dingin a sisan tawh hong tan zen, a tapa khat neihsun hong sawl zen i cih pen, hih sang eima Pasian dong leng i tun nading tan bangtan hiam om lai ding hi. Pawlkhat bel i pianna khawng, i khua khawng tawh i ngaihsut ciang hih tan zong pha zo cici kha thei. Pasian in ci lo ei ve tua. Nang na kicih hi bek a, hong bawlpa na ci hi lo ei ve. Tua hanga i nuntakna bang cici leng Pasian kei nuntakna min a gentehna in Mount Everest ka kah ding hi ci-in ah, tua ngimna tawh na nungta un, na na kah takpi in zong na kah zo ve. Tuni tu sun a, ken Apollo 11 te i kha a lutna, tua hun lai-a 1969 kum a maw, Apollo 11 te khapi a lut masakna pen uh, tua lai-a a buaina pen, en kha e, tuni ta, tu sun a. Tua lai-a John F Kennedy bangin ah a lut ding peuhmah um lo ei ve. Aman bang gen hiam cih leh 1962 a Russia te in ah leitung kim a bang a Gagarin kici a, a pai masa pen pa, orbit a leng masa pen pa. Tua pa a pai tak a John F Kennedy in America te khapi a lut ding hi cih gen e. A target sangsak mahmah. Ka na zak ngei lo khat. Tua Neil Armstrong, Edwin Aldrin, le a khat pa maw. Amau teng pen khapi a a lut nading uh a rocket a a tuan ma uh a kisin sung uh life insurance kuaman pia nuam lo. Bang hangin si teitei ding uh hi ci ve ua. America life insurance om teng khempeuh in kuaman pia lo. Kha thum sung postcard ah, postcard ah amau signature, postcard hi gamlim tuamtuam, tua kha thum sung signature bawlbawl uh in amau. Bang hanga bawl uh hiam cih leh khapi a a va len toh tak uh ciang a rocket zong puak kham thei. Hua a khapi zong a lei nip maw, nip lo maw? A khapi tungah a tuk ciang a khapi lei in na nawm valh mai ding maw cih zong kithei lo ahi ve. Tua hangah tua postcard kha thum sung signature a bawl pen uh a zite ciat uh nutsiat ahi ve. Sihna ka neih ngeingei leh tua postcard na zuak un ci ahi ve maw? Tua beek tawh na nungta un ci ahi ve maw? Tua tan a leng ahi ve maw? Tupna a neih man un ah khapi ah lut uh hi. Na sang tum veve. Ei bel Zomite in ah khapi i gen ciang khapi aw hong kia, hong kia, ka koi lai na tat, i khukbuk mang tatsak. Ka laisa ei pawl a i philosophy pen i khuk khawng tawh hua lai a khapi khawng tatsak. A hiang khapi tan tum uh ahih manin ah khapi a na lut uh e. Tun zong Mars pen ah lut sawm a ngimngim uh hi na. Leitung pilna in tua tan tungin a hiang ei pen huate khempeuh a Pasian in hong bawlsakna gam tan tung dinga Topa in hong seh hi maw? Tuni-a hih lakah, buan lakah, vui lakah, ahih kei leh suanghum lakah i vakta zong ni khat ni cianga khamkhuapi tuan dinga Pasian in a hong sap ahi ve. Tua hanga tuni takin ute naute, hih lai-a Joseph-te mang a mang pen un ah amau nuntakna pen kai mawk hi ve. Kei hih ci maimai a nungta ding hi lo. A hang bel Pasian in mang hong neisak hi na na ci thei uh ahih manin ah tuni takin ah Joseph diakdiak bang Jesu pa ahih ding pen a laisai baih zenzen lo ding e. Van le lei a bawl tua Pasian tapa, tua i pa ahih ding pen tunglamah Pasian tanga leitungah pa min pu ding pen baih zenzen lo ding e. Laibu gelhpa in ah Joseph le Mary in a tapa uh a hilh ding dan, a haksat ding dan ci ve uh a, i ngaihsut ngei lo khat. A gentehna in hua pen ni, hua pen kha bang ci leh hih Jesu in ah naupang ahih mana a gen loh hang kei bawlsa hi ven maw? Ci ding hi ci hi ve. Tuni Sabbath ni hi ei, tuni in synagogue i pai kul inteh ci leh, aw, a ni sagih ni pen Pasian tawlom a kici pen a tangto na hi ve maw maw? Na ci ding hi ci. A theih loh om lo hilh hi ding hi ci hi ve. Ei a bel thei lo lua ei cianga na thei hia khawng cih kul liang e. Ei a te pen maw? A hiang Jesu nu le pa hi mawk leng na thei hia cih kul loin tua hanga kum 12 a a nu a pa a dawnna pen kei ka pa inn a om ding mah ka hi hi ci mawk e. Leitung pa le nu kiangah hih ka omna biakinnpi sunga laisiamte, siampute tawh Pasian thu ka kidawn pen ka om nading takah om kha ka hi hi ci. Ka pa cih pawlkhatte in ah vantunga om pa nei ka hi hi. No leitungah hong kem bek na hi uh hi a ci hi ci e maw? Tuni takin ute naute, Joseph nuntakna panin ah bang hiam khat, Joseph mang a mat ciangin ah a mang tawh kisai hun thumin ah, stage thumin, dawl thumin ah khen ni in ah, khatna ah a lungbuaisak mahmah hun. Cang 18 le 19 pen a lungmang mahmah. Joseph hih pan bangzah hiam kong gen nop om pak in ah tua hun khat hi. A nihna ah Pasian in hilhcian e, clarity, siangsak, a buaina teng damdam a Pasian in a gencian tak ciangin ah hong siang e. Tua bek hi loin ah Joseph in ah Pasian sawlna banga hong gamta. Topa sawlna banga a zak zui pah. Hoih mahmah ven. Ei mite hi leh bel hoih zuih dingah hoih tak mah hi ven, kizui zo leh cici mawk. A zuih dingin hoih mahmah ci-in a zuih sawm lo cih pen zuaupi ei ve. Hoih na sak leh na zuih ding ei ve. Hoih mahmah ci-in zui lo pen hoih sa khin lo cihna tawh kibang hi. Tuni takin ah tua dawl thumin a gen ni in ah, khatna ah ci ni in ah, Joseph a dingah Judahte, Jews-te pen a kihel uh ciangin ah, hun thumin a kikhen ci maw? Ei pen, mo dotna, zuthawl va kipia in, hong sangin, khenkhatah hong san ni-a a kiten ni ding zong a sehkhol thei pah zong omin, pawlkhat pen a ni seh kik ding zong omin, tua pen khat. Tua ciang kiten ni, ei a pen nih hi ziau e. Judahte a pen Lai Siangtho siam tamzawte in ah Joseph nu le Mary nu le pate a neu lai uh a, a na kikham hi ding hi ci. Tua kikham hun ding pen Lai Siangtho sut mite in ah kum 5, kum 6 kim khawng ahih lai in ah, na tanu ka et et ciang ka mo dingin deih veng aw. Na tapa ka et ciang ko zong ka makpa dingun deih ve ung aw, kici a na kikham. Tua nu le pa in ah na kithukim a hiang zuthawl kipia hi nai lo maw? Kithukimna tua khatna hi ci. A nihna om leuleu pen engagement, zuthawl kipiakna hi ta hi. Kikhamna. Tua pen a pasal lamten zong, a theihpih ding mi bangzah hiam tawh va pai-in, va genin, tua pen official hi ta. A diakdiak a tua a kikham uh pen kum 1 sung bang kingak hi. A kikham zo, Judahte a kha 12 tang bang a kikal a kiasak uh hi. Tua a kisan zawh nungsang a zi a pasal hi-in a lupkhop a inn khat a ten loh hangin ah a thu a bel nupa a kiseh hi. Joseph le Mary pen, Mary diakdiak bang kum 14 hi dinga ki-um hi. Tua hun lai-ate kum 13 pan 14, 15 tanah pasal nei khin ta uh hi kici. Tua ahih manin ah tuni taka hih lai-a kikhamna hong tungin tua ciang kitenna hi a, a buaina pen zuthawl kipia khin, a nu a pate na kithukim hi kha ding, zuthawl zong kipia khin ta, kisang khin ta. Joseph pen in ah i kiten ni ding ci-a lawptaka a ngaihsut laitakin, a lungdam mahmah laitakin ah thu a zak nop loh mahmah Mary pen a gilvah a deuh ve aw. Maw, naupai hi ding hi cih om mawk ahih manin ah tua pen in ah a cih nading thei lo sak ahi ve. Lai Siangtho siamte na gen uh ciangin ah hih mun takah Joseph mihoih ahihna, Joseph mi picing ahihna kimu hi ci. Tua pen thu thum in ah, et thei in Mary in nau hong pai cih a zak takin ah Joseph in ah a ngeina dan hi leh bel, Judahte ngeina dan hi leh bel, ka zi dinga ka kham, ken luppih het loin amah naupai ahih manin ah no thu khen ta un ci-a mipi mai-ah pulak le maw? Ka laisai lawmte in ah suangtum mah tawm a den lup thei ve. Jesu hun lai-in den lup taktak pen na tawm mahmah hi. Na om lo ci leng kikhial khin lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Rom kumpite in ah den lup pen no suang tawh na den lup ding uh phal hi lo ding a, ko dan a thu khen ding hi ci ding uh ahih manin ah, ahi zongin ah a dam sunga den lup zah a minsia ding ahih manin tua khat. A nihna Joseph in ah masim ding ci. A sim tham a, tua a sim tham a cih ciangin a theihpih ding Joseph in mi nih bekbek kisam. Tua ciang siampipa kisam. Tua teng thum a om nak leh Mary tawh pai in ah, ka zi ahi in, ahi hangin ah ka ma hi a cih tua mi nihte in theihpih a, siampipa in a theihpih nak leh mak thei ei ve. Tua hih sawm ei ve man. A khen leuleu pen bang le bang le tenpih mai ning a ci zong om hi ci. Naupai khin ahih leh zong kei a hi, hi in hi kei leh tenpih ning a ci om hi. Tuni-in hih lai-ah khat i gen nop khat om in ah, Joseph in ah ama ta lo, a zi in naupai cih a zak tak ciangin ah mihoih ahih manin ci ve Lai Siangtho in. Ei pawl bang hi leng bang i kilawh tam. Singkhuah khawng mah i mai-a om khat peuhmah mana kisap gawp ding cih khawng om baih mahmah ding e. Ahih kei leh, na inn dong ta teng uh va sam o maw, na tanu teng uh va sam o, kinolh ding cih khawng om baih mahmah ding e. Hihte a kikham khin, zuthawl kipia khin, a kiteng banga kituat, tua banga naupai kei a hi lo kici pen nang koi pana hih na tang na hiam kicih thei e. Tuni-in ah Joseph in ah Mary mipi thei-a minsiasak nuam lo. Khatna, gentheih a thuak ding tua a man ah ngai ngam lo. A lawmte in ah, pawlkhatte bangin a lawmte in ah suangtum mah tawh, ahih kei leh mipi tawh awng gawp ni-in ah, amah pen hih bangin om hi ci-in ah, lak ni a ci pawl zong om hi tua. Ahi zong Joseph in ah kuama theih loin a lawmte nih bek, siampipa theih bekin ah makna lai pia ding a ci hi ve. Tuni tak innsung khawng ah maw buaina a pian ciang leitung a bei hi ta hi sam lo ahi ve. Na mehhuan uh a lim loh ciang zong leitung bei hi lo. Ei bel khat vei mehhuan bang a lim loh ciang zong kitot nading piangsak pah. A mehhuanten zong ka laihuan khial kha ing ei, sorry peuhmah ei, ci leh bei ding hi napi, a lim thei pen ah ka huan hi ci teitei. Lim lo lo mahmah lai zaw mah tua pen. Na lim thei pen ah na huan hi leh bel hih bang hi kei teh kicih thei e maw. Innsung thu a dan a hong gen hi leng, a gentehna in ci bang al lua. Tutung, tuni tak i ci al deuh ei, kici leng. Aw al maw, aw hi maw, sorry peuhmah ei, kici leh a zo hi mel, hi lel e. Sorry peuhmah ei cih zawh ciangah pasal topi hih banga na alsak ci-a lei khawng va tottot zong pasal vai nawn lo ve maw. A hiang a ci sawhten zong tawmcik ka sawh hi ven ci sese. Tawmcik sawh le bel al lo ding ahi ve. Ka lai na tam sawh deuh mai e ci suk leng a man hi pah e, dam pah e maw. Innsung vai pen a hoih lo pen a piang thei dinmun ah zong a hoih ding lampi om lai veve hi. Tuni tak zong na innsung uh tua na omna uh a nop lo pawlkhat om mai thei na hi ve aw. Pastorte khawng nong sap hial uh ciang bel a buai mahmah cihna hi. A hiang no khoma football a na pekpek. Argentina le France group na na om khak uh le zong maw. Pasian i tawpna zong tua kammal hong zat kik sawm ing in. Jesu a laizangah a om ciang innsung vai, nupa vai pen kimaisak zawh loh ding hong om lo a, it zawh loh ding zong hong om lo a, kisansiam zawh loh ding zong hong om lo a, ci al lua, zasan thak lua cih leltak khawng pen kitotna tak hong hi lo ei ve. Pasian a om loh ciang maw, kitotna tak hi mah e. Pasian a om ciangin maw, tuate bangmah hong hi nawn lo ve. Tua ahih man tuni takin ah Joseph in ah a innsung thu, a nupa kal thu hong buai tak ciangin ah a hoih penpen ding geel lailai hi. Ute naute, i zite a ding, i pasalte a ding a hoih penpen mah geelsak leng, geelsak lailai leng, tua pen manpha penpen hi. Tuni takin ah tua khatna, Joseph lungmang mahmah a omna, lungkham mahmah a om laitakin zong, a cih nading a theih loh laitakin, kei hong dong loin pasal dang tawh na lumkhawm ci-a a mawhsak theih laitakin, i Lai Siangtho in amah midik ahih manin ci teitei hi. Ei bel hong thei penpen dingten ei hong gen leh a dik ahi hong ci diam thei khang maw. A han hat bilbel hi. Mi mai-ah a dik bangin a om hang dik het lo hi hong kicih zong, hong kicihna zong kithei lo hi. Tua hangin tuni takin ah i nuntakna i etphat ding tua lak i deihna om hi. Pasian in mang neisak e. A mang pen ah Joseph in mang ka nei nuam a ci hi lo. Pasian pen in ah, ute naute, Pasian in ah, Joseph, na permission kong ngen nuam in ah, na kikhampih Mary pen ken gaisak ding ka hi, maw, naupaisak ding ka hi, ci masa lo e. Pasian pen, Pasian ahi ve tua hang a. Ama cih bang a pai ahi ve. Ei zong nungta nuam mahmah lai leng zong a ni a cin ciang i nuntakna bei lel ding e. Tua ahih manin ah Topa in ah hih Joseph te inn sung vai ding ah, khatna ah Topa in ah a mang cungah David tapa Joseph aw, ci ciat e. Bang gen nuam hiam cih leh, ua pek a thuciam lui a David tokhom ah kumpipa tokhom pen na tokhom kilawi nawn lo ding hi, kipaisuak ding hi a kici Messiah a kikham pen na phawk in ci ve. Tuni tak ute naute, Pasian in ah a beisa hun a Joseph in ah thuciam lui tangthu, maw, a na theihsa, amah zong tua David te khanggui a om ahih manin tua pen aman gen pha kik e. Nang tua khang thu na thei hiam? Pasian in David tungah biakinn ka deih kong cih hi lo a, kei pen Israel te in ah gamkeu lakah puanbuk sungah teng hi napi, maw, kei sidar tungah teng ing a, Pasian biakbuk pen, Pasian omna, biakna tau pen puanbuk sungah om a ci tua bekbek in ah na kumpi tokhom kipaisuak ding hi. Tuni takin ute naute, tua phawksak e. Pasian pen tangthu a gen kik Pasian. A beisa hun a sut kik hi a, tua lakah i gen laitakin hong maisaksa Pasian in sut lo hi. I tangthu lui hong sutpih loin hong maisak hi. A hiang i gamtat gina lo gah pen hong thuaksak veve hi maw. Hong maisak hangin ah amah i gamtatna a gina lo gah zah pen i nuntakna in na lel veve hi. Tua zong thei ding hi. Tua hangin ah tuni takin ah hih lai-a Joseph, David tapa aw, David khanggui a piang aw, hih vai pen khanggui a hong kiciam thu hong pian nading hi ci-in ah Pasian in tangthu hilh hi. Khatna hi, a nihna ah hansuah hi ve, lau ken. Tuni takin ah i nuntakna ciat ah i leitung bang hong ci tam, maikum bang hong ci tam, kum thak khawng bang hong suak tam i cih laitakin ah lau ken. Mary pen na zi dingah lak ding patau ken. Tua hi ve zaknop penpen. Lak ding a lauh laitak a lau ken. Mary vai hong gen nuam hi. Topa in ah i mangbatna hong hilh cian, hong telsak, i nuntakna hong suaktasak, ahih kei leh damna hong pia. Topa in tua bangin i nuntakna hong hilh cian in ah, tua bek hi loin Topa in ah hilh cian e. Ama naupai pen pasal kihel hi lo. Ute naute, tuni takin ah Pasian in Mary i naubu a kawm hi bek a, Mary i a numei ci kizang hi lo hi. Tua zong na na theih ding uh. Mary in numei ahihna ama ci nei. Pasian ci tawh Mary ci kigawm mana Jesu piang hi loin, Pasian in Mary i naubu a kawm hi bek a, ama a, a naubu kizang hi bek a. Tuni takin ah i nuntakna Pasian in ah hih banga lungmangte i buaipih khenkhat Pasian tungah gen leng hong hilh cian hi ve aw. Tun zong na buaipih uh khenkhat om ding ahi ve. Topa hilh leuteh, Topa ko leuteh, Topa tungah gen leuteh, aman hong hilh cian ding e. Ka innsung bangci pi ding ka hiam thei keng. Ka tu ka tate bangci makaih ding ka hiam thei keng. Ahi zongin ah Topa nang hong muang ing ci-in ah Pasian bel leng Topa in ah a lampi ding hong bawlsak e. Hih gen ciang pa khenkhat tenah na lungsim ah hih bang om thei e. Tun kibawl pha leng zong phatuam ding hiam cih om thei e. Ahi zong David mah in, kumpi David inah Ziklag khua a kihal laitaka kihal mang khin, a zite a tate uh salkai-a a om laitakinah David inah Topa delh leng ka pha diam ci e maw? Delhin pha ding hi teh ci e. I nuntakna i khahsuah tampi om khin e. Ahi zong Pasian hatna tawh na delh kei leh a pha nawn lo na hi ve, na phak lohsa hi. Ahi zong Pasian in delhin a cih nak leh pha ding hi teh. Tua ahih man nang nuntakna kibawl hoih peuh leteh maw, Pasian kibawl hoihsak peuh leteh. Ei kibawl hoih, ei bel ei kibawl hoih i cih hang, a zing ciang, aw Lalpa a ngai bawk a cite pawl tawh kibang e. Hanciam ketkan, zu dawn khenkhat khawng maw, a nitak bangin dong leu cin zing ciang dawn kiukeu lo ding. Nak hul tuak zawzen. A iang a zing ciang a na hul beih baih lo e. A ngeina mah na hi e. A iang Pasian mihing hanciamna pen tua bang bek hi. Pasian kibawl hoihsak leng, Pasian kei zong kining ing maw? Kei le kei nangawn zong kining ing. Hong bawl hoih ta in, kei bawl hoih dingah hong pai Pasian aw, kei hong bawl hoih in, hong khek lamdang in, ka nuntakna cimtak ing. Dena i la i zak banginah nang tawh loin hih simlei pen gam sim tham hi ci e maw? Innsung khawng teng lungkimna hong om tuan lo. I neu lai-in Christmas khawng puan pheituam a tual zong hi lo, a sing khat, phula len khat hong kisilhsak le zong ka laisai Christmas bang a zan khua kihak zo ve. Tu lai-a puan lumlum silhin a hah cih malaka i demand sang mahmah hi ve. Eima khawm taka maw, i lungdam nading bang zong a kina sang lua ta hi. Dena i la i zawh nadinga i sak pen, min ngaih pen ci i sak vengvang mah banga i ki sang mahmah ta hi. Khawl kik ding la hi lo. A iang tun zo hamham maw. I la makaite a aw sang zo ahih cianga kei a bass bangin zong ban lo dekdek liang e. A bass a ka sak le zong sang sa zo lai ka hih cianga. Pasian maw, leitungah papi khatin hi cia ci ve. Pasian ka neih khak pen vangam a om le om loh zong a thei hi keng ci ve man. A hang bel va pai a va mu a hong kikkik zong ka hi kei inah, om hi ci ahih mana ka up hi ci maw. A na om lo zenzen hi le zong ci ve man. Vangam pen a na om lo zenzen hi le zong, hih leitunga ka lungnopna teng zong kiman khin zo ci ve man. Kiman khin zo lua ci. A hua lam pen Pasian thu hi ta. Hih leitunga ka dam sunga ka nuntakna hih banga nuam ka sak pen kiman khin zo lua ci. Tua hangin Topa inah hong hilhcian nuam, hong theisak nuam, Topa inah i vai ding a manah geel nuam ahih dan, tuni inah hih lai a om hani, hih a om hani. Hong honsak ko leh. Ken zong a ki sang lak lua hi ni ngei. Tuni tak a patna hi in i ki sang ciat hi mai thei e. Bangbang hi leh Pasian inah i nuntakna, Pasian pen buaina Pasian hi lo. Buaina vengsak Pasian. A kihel ciang a kim lote kimsak a, a kisam ding teng a manah kisamsak lo Pasian hi a. A nuam lo mun pen nopna suaksak a. Billy Bray kici America te, England te hi zaw hi a. Thugen siampa inah Pasian lo a vantunga ka va om sang, Pasian tawh hell ah om leng zong ka ut zaw hi a cih bangin maw, ama omna munmun pen a nuam pen suaksak hi. Tua ahih man tuni-in Pasian in mun zong e. Jesu pian nading mun om lo a kici pen tuni dongah a kizong lai hi ve. Hua lai-ate Bethlehem ate mawhsak kei un. Tuni taka zong a pian nang zong ahi ve Pasian in. A pian nading zong hi. Tua ahih man eimah a i nuntakna ciatah i na kihon nak leh Topa in ah Pasian in ah Joseph kiangah a gen, ama sep ding a tapa pen si ding hi cih hilh pah e, mawh neite tankhia ding hi. A min ding nangawn pia e. Lai Siangtho gelhpa khat, hilhcian gelhpa khat in ah, Joseph in ah, kei a hi kei zong in ah, bang a Joseph Junior bek ci nuam ing ci mai thei a min maw. A tua bang a phuah ma pek a Pasian in na phuak khin e. A lungsim a geelna a neih ma pek a a min ding nangawn pia e. Nang a khat zong kihel lo hi Joseph. A kem ding bek hi teh maw. A kem ding bek hi teh. Tuni-in ah i nuntakna i ta i naute khawng zong a kem ding a Topa in ah hong deihna na hi a. Pasian cih bangin kikem kha leng bel saupi kitung ding hi. Pasian cih loh bangah i kikep khak ciangin a nawngkai hi a maw. Topa in ah a min ding pia, a sep ding pen mawhna pan mite tankhia ding hi. Topa Jesu hong paina hang pen na mawhna a si ding na hih manin ah tua mawhna buaipih hong pai hi Pasian in. Mawhna dam nadingin tuni takin ah i mabanah Covid zong hong pai kik thei. Lockdown i cihte pawl zong i siamsa ci leng zong ut tuan het lo hi ve. Na khenkhat i siamsa pen maw, a hih kik zong phamawh khol loin lockdown khawng pan kik ding hi leng bel ki-ut lo lo ahi ve. Ahi zong Covid huaza a buaina sungah hong damsak a Christmas tuni a kipat ni hong musak Pasian pen in maw, deihna nei cihna hi maw. Nang tawh Pasian kikal amah man nai lo, nang man lo na hih cianga aman nang vai pen hong hinghawi lai ci mawk leng a kammal hoih lua hi kei in ah. Hong nungtasak lai i cih pen Topa in ah deihna nei lai cihna hi. God is not finished with you maw. Pasian in ah zo nai lo hi. Ei kihong peuh leng Topa in a sep nop nei lai cihna hi. Tuni takin ah Topa kei sunga hong luh nopna ka mansak, a nuam ding ka sak ciang zong a nuam lo pen hong tun mawhna pen hong tan dinga na tapa nong piaktak manin tua tapa ken sang ing ci leng Christmas hoih pen hi ding hi. Christmas zang hoih pen kei hi ding hi. Pasian in ah tua bek hi lo in ah a min ding nangawn kigen khin zo. Hih pen maw Joseph, ua kum 700 paisa. Joseph i a mangmat hun tawh kum 700 khawng paisa. Isaiah in nungak siangtho gai dinga a min dingin Immanuel kici ding hi. Tua a kici pen a tangtun nang hi. Vantungmi nangawn in gen e. Ute naute, tunin vantungmite na hua Pasian kammal pen a na theihsa hi a, Joseph tungah tungsak a, tunin ah i nuntakna Pasian in a gelsa nang tawh kisai, na innsung ding a gelsa mang, Pasian mang pen en zong man kha in tua tawh nungta kha leng bel i innsung bangzah takin ah a nuam tam. A thumna, Joseph hong khanglawh tak ciangin ah i Lai Siangtho in ah a ihmuna pan khang lo a, a sep ding bang tak amah in ah a manga a mat pen, manga i mat bel i mang sungah a gimhuai khenkhat a omte hi hang, a manga a mat ciang pen khat hi ta leh. Joseph a lamdanna pen mang sawm vei a mat cianga Mary tenpih sawm hi lo ahi ve. Khat vei bekbek ahi ve a mat. Thutak khat vei a zak man pah lel ahi ve, zuih pah sawm maw. Hih ka gen ciang tutung, Arunachal te tawh, November kal masa hi a i kikholh. Arunachal te tawh ka kikhawl uh a, Arunachal Apatani te tawh. Pasian thu i gen a na duh dan uh, a na mat sawm dan uh, hilh nop huai hi ve. Amau ready mahmah. Ka theih loh khat hong kigen ding, ka zuih ding, ci-a na ngak hi leh kilawm. Ei bel, ei lamte kem bang i pai ciangah, tutung kemah ka ki-ap in ka lung a dam in cih bel kici ciat sam e. Tua tan a khawl leng hoih mahmah in ah. Ahi zongin cih tawh kizom pahpah hi. Ka ki-ap hang khemna khawng a tam a tam in ah, a kuan tam ci a, a man a ci ei ve. Ei le ei kicihcih hi ve. Tun zong ka nungtolh ding na cih leh nang kici ei ve. Na kitolhsak nop mana a kici na hi ve. Na zawh loh pen nang reserve tam nei lua na hih ciangah maw? Zawh loh nadingah koih kholh hau lua na hih ciangah zo lo hi mai na hi ve. Joseph pen khatvei kihilh in nuntakpih pai ve man. Hilh tak kei ve tua bangte. Pa cing ahi ve tua bangte. Pa hoih ahihna tua ahi ve. Tuni takin ute naute, Pasian in ah khatvei a hilh thumang pah ahi ve man. Kei a hi lo, la nuam khol keng va ci kekai nawn lo. Thanuam takah va la pah. Va la pah in kitenna zong bawl pah. I Lai Siangtho in ah a thuman dan pen va kitenpih pah bek hi lo. Jesu pian dong i Matthew gelh pen in ah tua tantan gelh Lai Siangtho sungah a tapa a pian dong a luppih kei hi cih tantan gelh cih ciat sese. I Lai Siangtho gelh ci leng Pasian in ah nungak siangtho pana hong piang mihing ci kihel lo Pasian ahihna i tel nadingin tua ahih mana hong tantak ahihna cing bek hi a. Maw, mawhna tawh kigawmgawp khat hileh hong tantak hi lo dinga. Tua Joseph in ah a zi Mary pen a luppih kei hi cici ciate. Ka zi in kei hong lungkimsak lo cihte khawng tawh kigamla mahmah hi ve tua pen. Kitenpih in ta a neih madong kha li kha nga pai manta hi ding hi, i Lai Siangtho dan hi leh bel. Na na en le uh cin, kha li kha nga mah upmawh thu ah Gabriel in a gen zawh a, Gabriel in nang nau na pai ding hi, kei nungak ka hi, bangci a pai ding ka hiam? Pasian vangliatna in nang tuam ding a, na nau neih ding pen Kha Siangtho in ah hong piak hong gaisak hi ding hi. A cih zawh ciang a Lai Siangtho en le uh teh, amah Mary pen koi-a pai a, Nazareth panin Judea gamah Elizabeth kiangah va pai hi. Elizabeth pen naupai ding hi nawn lo, ta nei lo. Tua nu pen, John Baptist nu pen nau na na pai ahih tak ciangah a theisiam penpen ding kiangah Pasian in sawl ahi ve Mary. A pasal kikhampih Joseph in theisiam lo ding. Mary nu le pate nangawn in theisiam lo ding e. A hiang a va pai tak ciangah Mary le Elizabeth hong kimuh tak ciang Pasian khami ahih dan uh a kicibai uh leh a sunga nau pen John Baptist a nau a gil sunga om pen nang nong let tak ciang ka sunga nau pen lungdam in a diang hi ci e maw? Bangci dingah kei ka Topa nu lawmlawm kei kiang pai na hiam na ci hi ve. Elizabeth in Pasian mit tawh a et ciang hih nungak no kum 14 gual leltak pen thupi sa hi. A Elizabeth thu, Mary thupi loin a sunga nau pen thupi mah. Kha thum ta mai ve Elizabeth kiangah. Tua zawh ciangah kha thum zawh ciang kileh hi in, kha lina khawngah i upmawh thu in ah Joseph in i pan hi mai thei. Ua na lawm pen naupai hi cih za hi ding. Kha lina hi leh kha nga khawngah kiteng hi in tuat ding hi leng zong, kha guk, kha sagih, kha giat, kha kua, kha li sung peuhmah Joseph in ah nu le pa kikal ah zong luppih lo hi ci. Tuni takin ute naute, Pasian thuman pen a tua man ding hi a, a banah ka gelh pen Joseph a dinga a baih lo taktak i cih teng pen a hoih pen tengteng zong na hi ei ve. A baih no nate pen maw hoih khol lo ei ve. Tun zong sepaih pawlkhat om uh cin, i posting na kibang lo zong nupa khawng ki-om ei ve. Joseph pen a zi a kianga lumin nau kha li maw kha nga maw pai pan pen luppih theih lua e. Ahi zong luppih lo hi ci. Mihing lam pan zong mi kidek thei, kikem thei, muantak, muan ngam ding. Mi zi khat tawh pai le zong bangmah hih kenteh cih theih ding khat ahi ve. Tulai-ah papite cih thadah pastorte nangawn mi zi khat tawh vak le bang a ci tam maw, kilauhuai ta hi. I leitung sia lua hi. Pastor i min i zahtak mahmah tampite nangawn leitung vai-ah na kidiah mang khin e. Tuni takin Joseph in ah a zi tua bangah a na Pasian zahtakna tawh a na nuntak pen thupi mahmah hi. A haksa penpen a khanlawh ciang a zi na la, Pasian min tawh tua tapa kem dingin a kithawi a, i nuntakna a baih lo i cihte a hoih penpen na hi. Kidek teitei ding cih khawng a hoihna na hi. Duh napi ne lo teitei, ut napi ut lo banga gamta, mu napi mu lo banga kineih cih khawng, mawhna thu ah, ahih kei leh sum le pai deihgawhna khawngah, ahih kei leh na siahna khenkhatah, tuni takin ah hih thu thum tawh hong zo ning in ah, khatna, Jesu a laizanga a om leh nupa nuntakna nuam hi kici ve. Mary le Joseph pen a kitotna uh, ahih kei leh a kitelkhialhna uh Jesu thu hang hi. Ahi hang Pasian in hong hilh cian tak ciang, Jesu a laizanga hong koih tak uh ciang, ute naute, suahlam mipilte nangawn in ah va bia cih pen Mary le Joseph in ah a cih nading uh a theih loh ding dan. Joseph nasep pen en hih carpentry kici a tangpi a ei theihsiam dingin sing suihsiam cihna hi zenzen lo hi. Suang lepsiam lam kawkzaw hi kici ve, a siamna pen. Suang khawng lepsiam, inn lam, Palestine gam khawng, suang tum khawng, inn lam na, nak zat uh ahih man, tua bang lepsiam. A nasepna khawng niam mahmah ta le zong, Pasian in a tapa, leitungah a tapa i pa dingah na teel. Tuni takin teeltak ahih dan, teeltham ahih dan. I taten pa kong muang diam hong ci leh, hong muang o i ci ngam takpi diam? Muanhuai mahmah ka hi i ci ngam takpi diam? Pasian in ah tunin Jesu mah i nuntakna hong om ciangin na khempeuh ahi ding bangin hong pai bek hi. Amah a om loh ciangin ah na khempeuh buaina piang hi. Khat veivei a haksa penpen i cih zong, thupukna a dinga i bawl ding cianga haksa penpen i cih zong a hoih penpen na na hi. Denin zong gen khin hang. Gen, mi nong gen siat ciang i gen thuk loh pen a hoih, a haksa mahmah hi. Kei zong kam nei lo hong sa maw, va kicih ve pah zazen, a thautang thun nuam lua kisa. Kei zong a kam nei lo hong sa maw, va kicih phot zazen. Ahi zonga mi nong gen ciang gentak ka hih man hong kigen hi ding hi. Ci hithiat leng poi lo. A site khawng kigengen nawn lo ei ve. Tua ciang maw, America khawnga mitengte khawng en thei lo lel ih ciang kigen ban lo ve. I muh teng mah kigen ei ve. A ZCF te khawng bang zong na muh teng bek mah uh gen ding nei ve ua. KWS a teng omte khawng i muh khit loh mana i gen ding om lo ve. Hi mah maw? Tua zong i kigen khak leh na muh teng uh, no network a om teng bek gengen ding nei ve ua. Tua zong zai het lo ding. Ei mi pen i kigen ciang zong kigen a kul lo zong kigen tam luai. A gentehna in Nong dam maw? Na cidam tuak mahmah hi. Bang kici leng zong kidam tuam pah hi le kilawm hi. Bang cina le khawng kici sese. A bangci ka hia va cih ding la hi lo a. Mi khenkhat bang a ha tok in a, a ha tokte bang kithei giugiau ei ve ua. I lawmte, i classmate-te khawng tawh kimuh ciang i hatok pen dawk kei le ki-ut pian e maw? A tua pen tua mu masa sese. Na hatok ka hi ve maw va kicih sese. Hong thauna cia va cih sese. Hong gawngna cia cih khawng. Hong ngona cia kicih khawng. Hong vomna cia cih khawng. Keite, kei a te pawl bang hileh na sam tawm ta na ek va kicih sese pen ei zong i sam tawm lam thei giugiau a kinungta maw? Va kicih behlap sese kul lo. I gen ding a dang tampi om hi ve aw. A tuate gen masak kul lo. Tua hanga pasal, min pasal a neih hak le zong Sawt ngak sawmna cia khawng va ci dihdih lo ding e. Deihtel tuakna cia khawng zik ci kul lo. Amah zong a tenpih sawm lo na hi khol loin na kilem lo hi lel ahi ve. Hehpih huai mahmah hi ve ua. A taktaka en tua a liamma pen behlapsak zel e. Pawlkhat bangin inn lama ciah ut nawn keng ci. Bang hang maw? Nang pa cikciang pasal nei ding hong cici uh inah. Pawlkhat leuleu kitengin nau nei pah lo. No bang ciang neih sawm khawng ci. A tua nau neih nading committee sam hileh kilawm. Ei zong committee a pang hileng kilawm maw? I mi ta neih loh khawng ei tawh kisai lo ei ve. Mi ta neih baih khawng zong ei tawh kisai lo. A pian nawh le zong ei a vak ding a hong kisam hi sam lo ei ciang amau vai hi ci ding e. I sai loh ding tam sai luai ve ei mi pen. Tua hanga ka lawmpa Gin Lian Lal in, U Pau, ei mi sung a nopna le a nop lohna tam mahmah ci, bang ci a Lal ci. A nop lohna lam gen leng inn vengte sum neih zah lawmlawm zong i theih pen, a neih zah uh zong i theihpih lawmlawm pen buaihuai deuh maw? Thusim om thei lo. Innsung innkuan khatin amau innkuan vai a cih pen om lo a i kitheihpih gawp pen maw? Tuni-ah i gen nop thupi pen ahih leh leitung in Joseph tampi kisam lai hi. Pa hoih, pa cing, pasal dinga a cihtak, Pasian lawmlawm in zong a muantak, a pil man hi lo, Pasian in teelna hang na na nei. A khut siam mana teel hi masa lo ding hi. A lungtang et ciang mi citak hi. Hih pen kei vai-ah muantak ding hi ci-a a na teel. Tuni takin Pasian in ah pate nute nungak tangval Topa in ah leitungah ama muan ding zong e, ama tun nading zong e, pasal vai, pate vai zaw deuh gen ih manin ah, Rodi la khat sasak nuam ka hi a, a la pen, a sak kik kong sim ning in ah, Zua aw, nong it nong kepnate, zailan aw, awi cim thei, Awi cim thei keng, gen cim thei keng e. Sian in lum bang hong sung henla, sim leitung khansawt gua bang hong hingin, zua aw nang vangin kote hong taisak, nang vangin kote hong taisak. I tate in ah, Pa nang vangin kote hong taisak, hong maitangsak, hong ci thei le bel nuntak ta kei maw? Pa nang hih bang na hih leh kei ka maimual, ka maimial hi hong cih loh nadingin ah, Joseph nuntakna pan tha la nuam hi hang tuni tak maw? Tua hanga hih la, Rodi in ah hong saksak henla, tua a sak zawh ciang i veka kei hong ding kik ning in ah i veka thungetna khat nei khawm ding hi hang maw?